Bismillahirrahmanirrahim. Gơ̆ ni kăn tơkai tăm kơ ƀăng kơi hŏng mê rien maf'ul mutlaq. Tơlah mơ̆ng tơkai nă pai maf'ul mutlaq lĕ khăn pai kăn tơkai mai thâo kưn masdar. Masdar kơ či isim kông hô pơgŏh smô kâo hŏng fi'il ñu dan makna ñu yua kâo kăn tơlơi masdar ni. Ñu hô pel beli tŏ lăm nin ô. Tapet liang ñu yua kâo yua daraba ni masdar ñu daraban. Nama masdar ñu nauman. Daraba lăng lĕ tong, ri ai daraban lăng lĕ pơgŭ tong. Ibtasama lăng lĕ ñơñŭm, ibtisaman lăng lĕ pơgŭ ñơñŭm. Yua istakhraja masdar ñu istikhrajan. Hasa kơ yua lĕ isim masdar ñu čŏng kơ asin mơ̆n. Isim masdar kơ či isim kông liang yua fi'il năn gai, pơntai pơgŏh ñu hô smô kâo ô. Pơgŏh ñu hasit jang rơ kơ lô jang. Yua takallama masdar ñu takalluman, isim masdar ñu kalaman. Tawadda'a masdar ñu tawaddu'an, isim masdar ñu wudu'an. Kơ i utiha tơlah mơ̆ng tơkai tơmơ nao mê rien, lăn hô utiha sa daraba Zaidun Amran. Tong yơh Zaid nâng pă Umar. Ni bơ săn či Zaid či mnuih slut, tơkai hô snơ̆ng lĕ Zaid ñu tong Umar ô, nâng tơkai huĭ găng čư tơkai ô. Nâng tơkai lĕ daraba Zaidun Amran darban. Zaid tong yơh pă Umar, tong yơh ñu pă Umar nâng. Tong pĕ pĕ hŏng lĕ tơčĕ daraban ni mai, tơčĕ masdar ni mai, tơm ƀai bơčĕ lĕ Zaid nâng pĭt či tong Umar pĕ. Ploh nao tơ i'rab thâm đa, daraba ni fi'il madi, fa'il ñu, pơ ni maf'ulun bih, pơ ni kơ iu lĕ maf'ul mutlaq, rơ kơ tơ iu hasa kơ lĕ masdar. Pơ nao masdar ni, rơ kơ maf'ul mutlaq ni, yua kơ maf'ulun bih gai, yua gang nasab ñu. Pơ i'rab thâm đa ñu, yua maf'ulun bih ni yua kơ nă gah leh mơ̆ng maf'ulun bih ni jing maf'ul mutlaq lu năn mơ̆n. Utiha sa kơ ni daraba Zaidun Amran darban shadidan. Tong yơh Zaid pă Umar, tong kông khăng. Daraba Zaidun Amran darbal ghadibi. Tong yơh Zaid pă Umar nâng tong gang kông knong, hŏng lĕ tong bip yua gang kông knong. Daraba Zaidun Amran darbataini. Tong yơh Zaid nâng pă Umar tua ƀăng tong. Pô pă mgah mgah ni sut tơ či maf'ul mutlaq tông pih nă, kơ i'rab ñu thâm đa. Maf'ul mutlaq marfu', mansub wa alamatu nasbihi al-fathah. Yua tơ i'rab găl mai năn yơh. Yua bơ ni daraban ya Zaidun tong wĕ hơ hơi Zaid. Tơ năm jai sit kơ ni. Kơ i hakik ñu kơ iu lĕ maf'ul mutlaq. Ni yum nai ñu kơ hadduhu, ni lĕ yum nai ñu. Huwa ismun yu'akkidu amilahu aw yubayyinu naw'ahu aw adadahu wa laysa khabaran wala halan wa aktharu ma yakunu masdara. Kơ lĕ maf'ul mutlaq ñu, nâng ñu kơ či isim kông bơčĕ pai amil. Amil ñu. Bơčĕ yua ni, yua lĕ daraba Zaidun Amran darban. Darban ni ñu bơčĕ pai daraba ni, hŏng lĕ ñu bơčĕ lĕ Zaid nâng pĭt či tong Umar pĕ. Aw yubayyin naw'ahu, rơ kơ ñu pơčơƀai pă praphet. Praphet amil nâng, hŏng lĕ praphet tong nâng. Yua tơ lĕ daraba Zaidun Amran darban shadida, nâng ñu tong khăng. Praphet tong nâng kơ khăng. Ñu bơčĕ lĕ tong nâng kơ tong khăng. Rơ kơ darbal ghadibi, rơ kơ tong yua kơ gang knong. Aw adadahu, rơ kơ jơmnuôn ñu, jơmnuôn amil nâng, hŏng lĕ jơmnuôn tong nâng. Ni lĕ tong yơh Zaid pă Umar tua ƀăng tong nâng. Ñu bơčĕ lĕ tua ƀăng tong, kăn hă ƀăng tong ô. Ñu bơčĕ pai amil ni, pai daraba ni. Wa laysa khabaran, ñu kăn či khabar ô, khăm đa mơ̆ng tơ pĕ kana tơ ñu khabar isim kông nasab hatai mơ̆ng kana, jing khabar kana. Nâng ñu bini ni kăn či khabar ô, ni lĕ. Čơpă daraban ni ñu kăn či khabar bini ô. Wala halan, ñu kăn či hal ô, hăng tơ ni pĕ kana. Wa aktharu ma yakun masdaran, dan pĕ lô isim nâng kơ či masdar. Kăn lĕ isim pom gah nâng pĕ lô ñu mai či masdar. Kơ ta nă gai suwarahu, suwaruhu khăn jai mơ̆ng gơ̆ng rup hiăp rơbah maf'ul mutlaq nâng. Tisa kơ ñu mai nakirah, ñu mai hô alif lam ô, hô kăn či mudaf ô, yua sharibtu shurban, kâo mñŭm. Mñŭm, hŏng lĕ kâo mñŭm pĕ. Rơ kơ ñu mai hô alif lam jalastul julusa, pô ñu mai hô alif lam ni tơkĭ ƀôh. Sirtu sayra salihin, ti klâo ni ñu mai či mudaf, hŏng lĕ sayra ni či mudaf, salihin či mudafun ilaih, pô i'rab sayra ni, Maf'ul mutlaq mansub wa alamatu nasbihi al-fathah. Ôkê, čŏng ôkê. Kơ anei i, wazaif ñu, anei lĕ tŭ nă ti ñu, rư kơ pơphet ñu. Tui kitab, kitab mnơ̆ng ñu čĕ lĕ wazaif, kitab mnơ̆ng ñu čĕ lĕ anwa. Ti sa kơ taukidul amil, ñu mei tal mnơ̆ng đămbei pơčiă brei amil, hŏ anei đămbei kơ anei pơkhăng amil, yua kallamallahu Musa taklima, taklima anei ñu mei đămbei taukid kallama, hŏ anei lĕ pô mjei, nă pă Nabi Musa mnơ̆ng mjei pĕ pĕ. Tơ ƀơ mjei pơ huai thâo ôh, wallahu alam, pơnte pô mjei pĕ, nă mơ̆ng Nabi Musa. Yua tui lĕ akaltu aklan, kâo ƀơ̆ng ƀơ̆ng, hŏ anei lĕ kâo ƀơ̆ng pĕ pĕ. Ñu mei tơmrong yua anei, hŏ anei lĕ pơphet ti sa anei kơ ñu đămbei pơčiă lĕ, čĕ pă fi'il mnơ̆ng kơ ngă pĕ pĕ, djŏ kơ ngă pĕ pĕ. Ñu mei yua anei. Ti dua kơ bayan nau'ul fi'il, hŏ anei lĕ ñu pơčiă, ñu pơčơƀaih mơ̆ng pơphet fi'il. Yua tui lĕ akaltu aklan kathira. Ñu thêm kathira mơ̆ng čŏng anei, đa sa lĕ ñu pơčiă pơphet fi'il, ñu pơčiă pơphet ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng ñu pơ, ñu ƀơ̆ng lô, hŏ anei lĕ kâo ƀơ̆ng, ƀơ̆ng lô, hŏ anei lĕ yua anăn lăng yua anăn. Rư kơ akaltu aklal jai'i, kâo ƀơ̆ng pă pŭ ƀơ̆ng gang lpa, hŏ anei kâo ƀơ̆ng yua gang lpa. Mnơ̆ng čĕ pă jenis rơbŏh fi'il mnơ̆ng yua gang lpa, hŏ anei ñu pơčiă brei, bayan, hŏ anei ñu pơčơƀaih brei pơphet fi'il mnơ̆ng. Ti klâo ñu pơčơƀaih jơmnuôn ƀăng, čăm ti lĕ ƀăng đong, hơtôm ƀăng, hơtôm ƀăng anăn. Kông fi'il ngă, hŏ anei lĕ. Khatautu khutwataini, kâo jam rư kơ ñu kâo jam, dua jam. Bơ sĭn či tui lĕ khatautu salasatu khutwat. Tơnăn anei iâu naib maf'ul mutlaq tui nă pĕ lăm wĕ ti dua. Bi anei khatautu khutwataini, ñu mei masdar mnơ̆ng kông kơ ndai ñu mei ƀĕ musanna. Tơ bi anei tui ai tasniyah ñu ôh, hŏ anei lĕ tui ai jĕ lĕ kallamallahu Musa taklimai jing ôh, bơ sĭn či tơkhăn lĕ taukid fi'il anei nă. Tơ bi anei tui ai čĕ musanna rư kơ jama' kơ hŏ. Ti pă anei an-niyabah an fi'lihi, bơ sĭn či tui tơm jĕ lĕ wazaif mnơ̆ng kơ tŭ nă ti ñu kơ ñu ai mei jơmnuih brei fi'il. Yua tui jĕ lĕ isbir sabran ya Muhammad, tơgŏm wĕ hơ, brei ta'kid ñu anăn nă, hơi Muhammad. Tơpel tui khăn lŏp anei, thậm đa jumlah ñu či jumlah ismiyah rư kơ či jumlah fi'liyah lăm pisa kăp ñu tơtua mnơ̆ng. Mnơ̆ng bi anei tui čĕ sabran jơmnuih bi isbir anei, tui lŏp ñu klă, pô anăn tui mơ̆ ñu mei čĕ mơ̆ng bi mnơ̆ng anei, yua kơ lĕ jơmnuih brei fi'il. Pô i'rab ñu yua kơ i'rab sabran kơ ngŏ anei, yua sabran kơ la anei, tơ kơ anei tui thêm sĭt lĕ. Sabran anei kơ maf'ul mutlaq li fi'lin mahzuf isbir mansub wa alamatu nasbihi al-fathah đu năng mơ̆ng. Ya Muhammad anei kơ či Muhammad či munada tơ nă pĕ mei rin kơ nao. Ñu hŏ kơ nao wĕ ti sa anei tui tơm kâo lăm wĕ ti dua ƀăng kĕ, bơ sĭn či lăm jai năm tơ bi lai čŭ čŏng kĕ, ai comment khan mei, bơ sĭn či lăm jai năm tơ bi lai khan čŭ ngŏ, ai comment su, tui tơm kâo video tai kĕ, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.